Уӕ хорз зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ ниуазы дӕргъы хъахъхъӕнынц ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад. Президент раарфӕ кодта милицийы тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Ахуырады къабазы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ разылӕууӕг хӕстӕ министры хыгъдон доклад бакӕнгӕ куыстӕн. Цӕгатирыстойнаг артисты аив хъазтӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Нӕ драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Овод». Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт ӕмӕ федта, ам модернизацийы фӕлгӕтты цы арӕзт цӕуы, уый. Уӕрӕсейы транспорты министры паддзахадон арӕны сӕртыл уадзӕн пункты департаменты директор Кокайты Михаил куыд загъта, афтӕмӕй рӕхджы ам скусдзысты уӕлӕмхас уадзӕн линитӕ. Президент банысан кодта, арӕныл адӕмы бирӕ лӕууын кӕй бахъӕуы, ӕмӕ загъта, цӕмӕй линитӕ се ппӕт дӕр кусой, науӕд адӕмы раздӕрау хъӕудзӕн бирӕ рӕстӕг рады лӕууын. Уыимӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа кусӕгон къорд ӕмӕ ӕвӕстиатӕй бынаты скъуыддзаг кӕной сывзӕргӕ проблемӕтӕ. Кокайты Михаил банысан кодта, ацы аз апрелы мӕйы цӕттӕ кӕй уыдзӕн реконструкцийы сӕрмагонд схемӕ. Нӕ хӕс у, цӕмӕй уадзӕм пункты сӕртыл адӕм хизой ӕдыхстӕй, банысан кодта уый. Президент Гаглойты Аланы барамынмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд нӕ республикӕйы ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы сӕргълӕууӕг Уарзиаты Алексей. Президенты иннӕ барамынмӕ гӕсгӕ ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы къухдариуӕггӕнӕджы хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕн йӕ хӕдивӕг Гаглойты Андрей. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Егъау у сӕ хайбавӕрд не мбӕстӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Дыууын иу азы размӕ арӕзт ӕрцыд милицийы тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд. Кусджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Аккагдӕр хӕстонты та схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемони уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕн къорды сырӕзтыл дыууын иу азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрбацыд къорды цытджын рӕнхъон ралӕудмӕ, раарфӕ кодта хӕстонтӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон профессионализм ӕмӕ сӕ архайдыл иузӕрдион кӕй сты, уый. Къорды хӕстонтӕ патриотизмы цӕвиттон сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Высокий уровень подготовки и готовность к выполнению самых ответственных задач гарантируют безопасность граждан республики и укрепляют закон и правопорядок в государстве. Вы зачастую несете службу в условиях, требующих особых навыков. Но решительные действия в самых сложных ситуациях говорят о высокой профессиональной подготовке и постоянном повышении необходимых навыков. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, райгуырӕн бӕстӕйӕн цӕсгомджынӕй кӕй службӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Благодарю вас за службу, самоотверженное служение наших общих ценностей, за постоянное стремление к совершенству решений поставленных перед вами задач. Желаю вам крепкого здоровья, счастья и дальнейших успехов. И пусть каждый день будет наполнен гордостью за вашу службу и уверенностью в собственных силах. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сӕрмагонд скондӕн арфӕ ракодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, барадхъахъхъӕнӕг органты иунӕг операци дӕр уагъд не рцӕуы ӕнӕ ацы сӕрмагонд дӕлхайы кусджыты активон хайадистӕй. Как и 20 лет назад, в наши дни сотрудники отряда участвуют в проведении мероприятий, направленных на предупреждение и пресечение преступлений по задержанию особо опасных преступников. Сегодня практически ни одна из операций правоохранительных органов не обходится без активного участия сотрудников ОМСН. Гуыцмӕзты Алан банысан кодта, республикӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ сӕрмагонд дӕлхай ветерантӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахастой, уый. Мидхъуыддӕгты министр ма бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕугӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды сырӕзтыл 20 азы сыххӕсты зӕрдылдарӕн юбилейон майданӕй. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ, сӕрмагонд милицийы булкъоны цин лӕвӕрд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командиры хӕдивӕг, милицийы дӕлбулкъон Плиты Владимирӕн. Закъонад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты цӕсгомджын куыст кӕныны тыххӕй барадхъахъхъӕнӕг органты сгуыхт кусӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Бететы Русланӕн. Уӕ бӕрӕгбон у, мӕ ам иуылдӕр ботымбыл стӕм, цӕмӕй уын арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъӕм. Уӕхицӕн дӕр, уӕ разӕйджысы ветерантӕ фӕфыдӕбон кодтой, фӕкуыстой ус адӕмӕн дӕр. Ам махӕй дӕр алчидӕр ӕмбары, Ирыстоны уӕззау рӕстӕджытӕ куы уыдис, уӕддӕр уӕ бирӕтӕй хайад райстой, бирӕтӕ уӕ паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты. Уӕлдай ӕхсызгон ӕмӕ ахсджиаг вӕййы ӕмбойдӕ уӕ фӕдыл шы кӕстӕр фӕлтӕры босӕмбойдӕ хӕвдун раст фӕндагыл куы вӕрынбойдӕут, раст хъуыды сын куы мбарын кӕнынбойдӕут ӕвшы хъуыддаг. Къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сабырад бахъахъхъӕныны фӕдыл службӕйы тыххӕй майдантӕй. Наградить медалью защитнику Отечества Мамиева Алана Витальевича. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн балӕвар кодта автомобиль УАЗ-Патриот. Традицимӕ гӕсгӕ мадзалы цытджын хайы фӕуды фӕстӕ къорды хӕстонтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад хотыхджын фыдракӕнджытимӕ, автотранспорт ӕруромыны ӕмӕ амынӕты чи уыд, уыцы адӕймӕгты ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма равдыстой ӕхсӕнгарзимӕ куыд архайынц, уый дӕр. Четкъоты Регина, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Дыууын иу азы дӕргъы лӕууынц тӕссаг фыдракӕндон архӕйдтыты ныхмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ хӕстонтӕ ӕппынӕдзух кусынц сӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонд кӕныныл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Сӕ архайдимӕ сын уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд арӕзт ӕрцыд 2003 азы. Уӕд уый уыд тагъд фердӕхтты сӕрмагонд къорд ӕмӕ арӕзт ӕрцыд нӕ бӕстӕйы цымыдистӕ ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Ныр 21 азы къорд лӕууы тӕссаг фыдракӕндон архайдтыты ныхмӕ ӕмӕ архайы организацигонд фыдракӕндтӕ ма ӕруадзыныл. Тагъд фердӕхтты сӕрмагонд къорды уӕнгтӕ кад ӕмӕ ӕхсаримӕ ӕххӕст кӕнынц вазыгджын ӕмӕ сӕ цардӕн тӕссаг хӕстӕ. Тагъд фердӕхтты сӕрмагонд къорд ӕмгуыст кӕны барадхъахъхъӕнӕг системӕйы ӕндӕр дӕлхӕйттимӕ ӕмӕ сӕрмагонд службӕтимӕ. Цӕмӕй цыфӕнды уавӕрты дӕр цӕттӕ уой сӕ хӕс сыххӕст кӕнынмӕ, уый нысанӕн къорды хӕстонтӕ ӕппынӕдзух кусынц сӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Мидӕггагон фыдракӕнджытӕй дарддӕр ма къорды хӕстонтӕ 2004 ӕмӕ 2008 азы бахъуыд нӕ бӕстӕйы арӕнтӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл тох кӕнын. 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй къорды ӕртӕ хӕстоны Гаглойты Альберт, Шорена Деканоидзе ӕмӕ Лалиты Андрей хорзӕхджын ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан фембӕлд Зиуаты хъӕуон администрацийы хъӕуты цӕрджытимӕ. Адӕмы раз йӕ раныхасы уый банысан кодта, кӕй зоны цӕрджыты проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕныныл кӕй кусдзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Районы къухдариуӕгад фӕнд кӕны ацы хъӕутӕм цӕуӕг сӕйраг фӕндӕгтӕ сасфальт кӕнын ӕмӕ цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын. Цӕрджытӕ ма дзырдтой, хъӕууынгты электроны рухсытӕ кӕй нӕ судзынц, ууыл дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, сӕ домӕнтӕ сын кӕй сыххӕст кӕндзысты, уымӕй. Район Мӕсташкомбӕстӕ район тынг Иуылдӕр ахӕм хъусдард домынц, ахӕм проблемӕтӕ алы хъӕуы дӕр одно и то же. Ничи нӕ журы мӕхӕ сремонт кӕн. Иуылдӕр журынц фӕндӕгтӕ, дӕттӕ, рухсытӕ, столботӕ. Центральный фӕндаг хауы хицауадмӕ горӕтмӕ, горӕты зӕххыл. Асфальт дешевле хос. Ez de orzen афтӕ зӕгъон, сом 100% асфальт райдауджы старазын. Видыхӕмӕ абон мӕ сом шефӕйвджи, мӕ ничи нишы. Фӕлӕ ӕз арх ӕз нӕ хицауад. Алан Эдуардович ӕнӕсӕрӕу бирӕ ибон дӕр нын уыдис ӕмбырд, ӕмбырды дӕр ӕй систам ӕмӕ загътам, уыцы къабӕзтӕ ма хъуамӕ Осворд арӕзт. Максимально куыд ӕххӕссӕм, афтӕ араздзыстӕм алы хъӕу дӕр. Алы хъӕу дӕр. Дон дӕр, рухс дӕр ӕмӕ фӕндӕгтӕ уый тыххӕй ӕмӕ хӕсджын стӕм. Ай тыххӕй стӕм мах, мӕн адӕм ай тыххӕй бауӕндыдысты, цӕмӕй абон уыцы хабӕрттӕ аразӕм. Бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, уыдон фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта ахуырады министр Лолаты Аслан. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырады къабазы исы бирӕ ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ, хуыздӕр кӕны материалон-техникон базӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Бязырты Стелла. Ахуырады нырыккон системӕтӕ этаптӕм гӕсгӕ ныббиноныг кӕнын, ахуыргӕнинӕгты академион ӕнтыстытӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ирон ӕвзаджы райрӕзтыл кусын. Ахӕм хӕстӕ лӕууы ахуырады министрады раз. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд бавдыста ахуырады ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Ӕппӕт предметтӕй дӕр уагъд ӕрцыдысты куыд горӕты, афтӕ республикон олимпиадӕтӕ. Уыдон фӕстиуӕгӕн фӕбӕрӕг ахуыргӕнинӕгты зонындзинӕдты ӕмвӕзад. Отборочный тур Всероссийской профильной инженерной олимпиады «Звезда». Проведены министерские контрольные работы для обучающихся 10 и 11 классов, являющихся кандидатами на золотую и серебряную медали, с целью выявления психолого-педагогической готовности детей к школьному обучению был проведен мониторинг готовности к школьному обучению воспитанников подготовительных групп дошкольных образовательных учреждений. Ацӕугӕ аз куыст цыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕ сыххӕст кӕнын, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, сахуыр ӕй кӕнын ӕмӕ йӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл. Отделом проводилось множество мероприятий, различные конкурсы, связанные с осетинским языком. Помимо этого разработана концепция развития осетинского национального образования и воспитания в республике. Разработан и утвержден базисный план для дошкольных образовательных учреждений к программе «Малусак». Ну и, соответственно, ежегодно к учебнику АБТ для первых классов мы тиражируем рабочие тетради. Ирыстоны историйы фӕдыл ахуыргӕнӕн чиныг рауадзыны фарст нырма кӕронмӕ нӕ аскъуыддзаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мыхуыры йӕ рауадзын ахсджиаг цау у культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ дарддӕр адӕттыны хъуыддаджы. Ӕрмӕджытыл бакуыстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зындгонд историктӕ, профессортӕ, зонадон кусджытӕ. Чиныгмӕ хаст ӕрцӕудзысты Ирыстоны этносоциалон райрӕзты ӕппӕт ахсджиаг этаптӕ, рагзамантӕй суанг ног историйы онг дӕр. Мы с вами долго говорили. Получен макет учебника по истории Южной Осетии. На данный момент времени он изучается нашими педагогами по истории Осетии. Вносятся необходимые корректировки технического плана. Хочу подчеркнуть, что финальную редакцию произвел всеми известный Руслан Сулейманович Бзаров. Учебник готовится к верстке, и я очень надеюсь, что к сентябрю будущего года данный учебник поступит в общеобразовательные организации республики. Ахуыры процессы ахсджиаг хай сты тематикон конкурстӕ. Республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ хайад райсынц алыхуызон конкурсты, интеллектуалон ерысты уӕлахиздзӕуттӕй 11-ӕм фадат уыд Анапӕйы сывӕллӕтты центр Смена-йы баулӕфынӕн. Декабрь 23 года 11 школьников из Южной Осетии при поддержке Министерства образования стали участниками дополнительной общеобразовательной программы «Всероссийский фестиваль русского языка и русской культуры» на площадке Всероссийского детского центра «Смена» в Анапе. По итогам программы присуждена ежегодная премия «Слово», победителем в которой стала наша учащаяся Буколова Виктория. Азы дӕргъы республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕн уагъд цыдысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ, семинартӕ, Уӕрӕсейы Федерацийӕ сӕ коллегӕтимӕ фембӕлдтытӕ. Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цадӕггай хуыздӕр кӕны сӕ материалон-техникон базӕ дӕр. Республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй, фаг сын ис ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр. Коллеги ахуырады министрады куыстӕн скодта хорз аргъ. Уый фӕстӕ ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ацы ахуыры азы сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтыл. Бязырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Студентон клуб «Аполлон-ы абон сыххӕст фӕндзай дыууӕ азы, уый сырӕзт 1970 азы Саулохты Тамарайы хъӕппӕрисӕй, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ у Хуссар Ирыстоны иуыл цымыдисондӕр клубтӕй сӕ иу. Уымӕн йӕ куысты сӕйраджыдӕр сты нӕ адӕмы культурӕ, традицитӕ ӕмӕ историон объекттӕ бахъахъхъӕнын, литературон, музыкалон фембӕлдтытӕ ауадзын, хӕхты бӕрзӕндтӕм схизын ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Клубы абоны уӕнгтӕ стыр хистӕр фӕлтӕры хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ традицитӕ дарддӕргӕнджытӕ. Ӕвзонг лӕппуйы истори сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕвзӕрын кодта арф ӕнкъарӕнтӕ. Нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл стыр ӕнтыстимӕ ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Овод». Цӕгатирыстойнаг артистты архайд ӕмӕ профессионализмӕй райгондӕй баззадысты аивадуарзджытӕ. Уымӕн ӕвдисӕн ӕрӕмбырдуӕвджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зынгӕ америкӕйаг фыссӕг Этель Лилиан Войничы революцион романтикон роман «Овод» йӕ бынат ссардта ирон аивады къабазы дӕр. Нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры гастролтӕ ӕмӕ равдыстой ацы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль. Режиссер Эльдар Трамов сценӕмӕкӕсджыты сӕ хъуыдыты ахуыдта романтикон ӕмӕ политикон архайдтыты дунемӕ. Ӕвзонг лӕппуйы истори, кӕцы ӕгӕрон уарзтӕй уарзы цард ӕмӕ аргъ кӕны, ахсджиаг ын чи у, уыцы адӕмимӕ цы рӕстӕг ӕрвиты, уыдонӕй алкӕцы уысмӕн дӕр, ӕмӕ йӕм ис бирӕ фӕндтӕ. Фӕстӕдӕр сайды фӕвӕйы ӕмӕ йӕ йе ввахс адӕм дӕр сӕхицӕй адард кодтой. Артур сарӕзта афтӕ, цӕмӕй йӕ банымайой мардыл ӕмӕ 13 азы фӕстӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕндӕр номимӕ, ӕддаг бакаст ӕмӕ хъысмӕтимӕ. Кӕддӕр кӕй уарзта, уыцы адӕмы раз уый ӕрлӕууыд куыд журналист, афтӕ йӕ фӕсномыг Овод, зӕгъгӕ. Нӕ зонын, епископӕй мӕ снысан кӕнынмӕ хъавынц. Ӕнкъард кӕндзынӕ мӕ къона. Мӕнӕн тынг зын уыдзӕн ӕнӕ дӕуӕй, фӕлӕ уӕддӕр цин кӕнын Бадре. Актерты хъазт хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты сӕхи ивгъуыд царды фӕндтӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ ныввахс цы уыд, уыдӕттӕ. Пьесӕйы сӕйраг ролы хӕст кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Гиви. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны театртӕ дарддӕр дӕр фидар кӕндзысты сӕ ӕмахастытӕ ӕмӕ ногӕвӕрд спектакльтимӕ кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты цӕудзысты арӕхдӕр. Мы сейчас к нам должны приехать театр Южной Осетии со спектаклем «Последний свидетель». Также мы должны сюда приехать в День театра. Буквально на днях мы определимся, чтобы два театра вместе отпраздновали День театра здесь, в Южной Осетии. Это будет интересно. Спектаклы фӕуд сценӕмӕкӕсджытӕ стыр къухӕмдзӕгъд кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры труппӕйӕн, кӕцытӕ сӕ аив хъазтӕй бацагайдтой адӕймаджы иууыл арфдӕр ӕнкъарӕнтӕ. Гайты Анна, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.